Hello guys, good evening. Welcome back to my channel. Bishi khushi ase Isor mohan ke bhal din dia karne, aro yate moi la viewers khan, moi la supporters khan, kiman jon moi ke hodai support kuri ase, sob manu ke bi thanks di ase. Ami khan bi aji to customer bi iman nai, to ami khan bi video kunba banai kena ase. To ami khan salon te kina kam kure, customer khan ke kinika service de, apni khan ke sabole ase, tahan la feedback bi loi kena ase. To apni khan bi sai sabi, video to skip na kurna first to last tak sabi de. Aro ekta kotha kobole mon thaka to, moi bi olop color to mari loise. Hoile bi biya side phini nalobi, salon te kam kuri ase as a hair stylist, mohan bi olop to grooming to lage na. So that manu bi ekta impress hoi mohan ke sai kena ekta khushi pai na. Etu karne moi olop style mari loise de. Hoile bi biya napabi, apni khan khushi pa nai koile to direct comments dibi. Comments, biya la comments bishi hoise koile to ami hatai dibo. Bhal comments bishi ase koile to nahatabo de. Hoile bi biya wala comments bishi ase koile to biya mane etu color nalagabi, alag lagabi na kiba ase, ena ase koile to ami ene hatai dibo, change kuri dibo, salon te ase, anytime change kuribo paribo de. To apni khan bi dikhi ase sabi. Guys, aji to customer to iman nai mohan na. Monday enia te to customer iman nathake, kile mane Sunday te to bishi rush thake. Apni khan biswas bi nakuribo, moi 1 baji tak kam kuri de. Yate moi 1 baji tak kam kuri na, moi ekla bohi na kam kuri na customer khan ke complete kuri na pathai de. To apni khan hodai support kuri thakibi, moi bi mehnat kuri ase, hard work kuri ase. Kudi kudi kam kurile bi nijor la salon nishina, nijor malik nishina kam kure, mon di na kam kure de. Manu bi mohan ke khushi pabole karne, malik khan ke hoile bi mohan khushi pabole karne, mohan bi kudi kudi kam kurile bi mon di na to kam kure. Ek din para to kam kuribo najane. To moi khan aha piche te sales bi bhal ase koina malik bi bishi khushi pa ase, mohan bi bishi khushi pa ase, sob manu bi. To etu salon to iman purana salon ena bi nohoi. 7-8 months ja ase, to sales iman bhal thaka nai. To mohan yate mohan etia charjon ase staff to. Moi duijon to ekta maiki ase, moi jun to hair stylist ase. To moi jun to Nagaland la ase. Aro duita to, ekta to, duita to Tangkhul manu ase, duita bi maiki ase. Khali moi ekla mota ase yate. To mohan eki logote mili kena ekta brother sister nishina yate khushi para kam kuri ase. Etu sob Isor para dia la blessing ase de. To etu ekla nohoi na, mohan bi ekta team work thake, mili kena ekjon ekjon ke support, modot baji kore. Etu karne mohan la sales bi iman age ja ase, mohan la malik bi bishi khushi pa ase. Aro apni khan bi vlog to apni khan bi jane, vlog to hodai din to anibo napare hoi jai de. 11 enia te dukan khule, to 11 te khulise koile to rati te 9 te bon kuribo. To kitiaba to 9 te bon kure hoile bi, kitiaba to 10 baji te bi jai, kitiaba to 1 baji te bi jai de. To bishi hard work kuri ase. To apni khan bi hodai support kuri thakibi, aro moi la vlog to salon laga vlog khan, etu khan ki ki chutu mutu vlog, random vlog khan to ahibo de. Etia to ami bi vlog khan banabole time bi napai kena ase. To apni khan bi video to alsi na kuri kena hodai support kuri thakibi de. Taratari la kam nohoi etu khan to. Moikhan chai khai na aram para kuribole ase. Chai bi eman mitha thaka nai na, chai bi banai kena di ase sabi. Ulta moikhan banai kena dibo thaka la. Takhan he banai kena moikhan ke di ase sabi. Eman mitha hobo de. Etu rakhi dibo. Chai khotom, chai khai kena kuribo ni? Aram para ni? Eku hari to nai hola. Chuli kuri ase, olop time dibo lage. Iman hari laga to saitan la kam ase koi na. To moikhan etia tai la chuli, sabi tai la chuli perming kuribole ase de, curly kuribole ase de. Na, curly kuribole ase na. To moikhan tai la chuli curly kuribole ase. Bishi to curly hoi jabo, sai thakibi de. Aro bishi mon tu kina ase. Olop, olop. Bhal para kuri dibo moi ami na. Moi la best ki ase tai ke dibo ko nohoi. Phir bhi moi la viewers khan ke apna naam hoile koi dibo. Mera naam Arini. Hello. Arini ase. So guys, apni khan bi osor te thakile to tahan la through para hoile bi ahibi. Aro tahan la through para ahile aro offer aro heavy pabo de. start kuri lobo ni, tani. Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze fills up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet, we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. Iman bhari ase. Bhal ase na? Thik ase. Bhal ase. Sabi pura bhitor te paki bole ase. Papaya nishina. Mitha hobole ase de pakishe koile. Na. In this crazy life we live, we all need someone to hold, a friend to light the way when the world starts to unfold. Through all the ups and downs, the highs and lows we share, we'll stick together, ride or die. Let's show we really care. Through thick and thin, you've been there by my side, a shoulder to lean on when the tears couldn't hide. So guys, moi la friend bi etia moi la salon te ahi kena ase. Tai bi buhi ase. To moikhan tai la nails khan banabole ase, pura nails khan. Guys, sabi tai la nails to eman bhal ase, natural bi hoile bi. Kunba to tutia bi tuti ase, journey ena kuribo to duita bi. Ena hoina duita side bi kuribo. Duita side te kuribo. To guys, tai la before ase tu. To apni khan bi sai thakibi. Excited ase na nai? Nails banabole. Pura yate ase. Eman dam dam la ase de. To sabi, tai bi moikhan ke visit kuri kena ahi ase. Eman dur para bishi khushi ase. Yate kam kuri ase. Tuni tai bi eman khushi para moi ahi kena moikhan ke visit kuri ase de. To guys, apni khan bi osor te Kishangarh te Delhi te thaki ase koile, ahi kena moikhan ke visit kuri, dangor dangor discount dibo, service bi khushi pabo. To guys, yate kam kura manu to sob North East manu khan hi ase. Manipur khan ase, Tangkhul khan ase. Moikhan sob mili kena ekta bhal friend hoi kena yate ekelogte kam kuri ase. Aro tai la naam toh Chong. Tai Tangkhul manu ase de. She's from Tangkhul. Aro tai yate tai nail artist ase. To moikhan mili kena tai laga extension kuri ase. Tai Tangkhul manu ase de. She's from Tangkhul. Aro tai yate tai nail artist ase. To moikhan mili kena tai laga extension kuribole ase etia. Sabi, guys, apni khan bi etu khan hoile bi sikhi na kuribi, bishi bhal ase. Hosa ase, hosa ase. Tu etia choose kuribo. Which one is big? This one is No. Yes, taijon help kar, ekjon ekjon mata bachi karna mola nail banai di ase. Lock is not there. No, no, we have to press in and keep it a little. Mola nail tu sabi na, tai hali ala tu. I think this is perfect or not? Etu moikhan kati bole ase taila hath toh. Bishi lamba nohobo? No, I don't like lamba. Yeah. Same length. Yes. Yeah, got it. Etu shape toh moi khushi pai jane, etu laga hoise toh. Madam bi thik ase koi kena ase. Toh, agree ase na etia? Coffin wala koi kena. Chalo. Etu start kuri dibo. Etu flower ase. Bishi hoile bisari bole bi napare kena ase. Tai sundor ekta bisari. Bole ase. Aro moikhan la client toh bhat bi nakhai na ahi ase, etu eman nin lagi ase koise. Aya, guys, komor bikhai na aro nin lagi ase. Tahan nai na, moi bishi dukh pai na ase. Komor bi bikhai ase, guys. Tai left side phale kuri ase, moi right side phale kuri ase, toh ma'am toh duita side phale ekelogte kurile toh bishi dukh pai koi diyo ne. First taike apply kuribo dibo. Ma'am, eko nohoi, olop patience thakibi, eko nohoi. Aya, hosa ase. Apni ekbar dukh paile piche te eman sundor hobo toh. Hosa ase. Nail art kurisile toh eman sundor dikhibo taila chehra bi. Hath nohoi kena, face te eku bi nakuribo, hoile hath te. Hath te aim kuribole dibole ase. Nail extension kurile toh face khan bi eman glow glow olai toh. Pokor bikhai ase, oh. Jaldi banabi. Tai pokor bishi bikhai ase koise. Bishi dukh pai na ase, pokor. Chair toh eman chonga te bohi ase tai. Etu sofa wala lobo lage aro apni kile eman chonga khushi pai na ke? Hoi, upai nai. Ta dukan para dise, moi kina lobo na. Chai, kote pai? Oh, moi bi etu la location te bishi new ase de. Guys, eman bhal olai dise sabi. So sweet, so beautiful. Guys, moikhan la client laga toh hoi jaise etia. Aro tui bi Chang ke thank you koi dibi. Thank you, Chang. How sweet, yeah. Yeah, I'm very happy. Sabi toh, show me. Show to my viewers, please. Wow, result is awesome, yeah. Moi finish kurise, finish kurise, aro moikhan la Tangkhul manu ase tai bi. You do use Instagram? Yeah, I do. Yeah. It's John. Yeah, it's same John. John John. John. Luyashim, yeah. John John. Luyashim. Okay, main description mein laga deta hoon, guys. So, see, tai la kam bi bishi bhal ase, tai toh yate most senior ase de. So, and thank you so much, ma'am. Come again. Ina kotha na, both side, do like this. Guys, finally moikhan khatam kuri loise etia toh. Ena kurina nail extension kurise, eyebrow kurise. Aji toh tai time nai koise, etu karne eman kura nai. Next time hair color karne bi ahibole ase. Toh ma'am, apni toh kina lagise moikhan la kam toh? Moi eman khushi paise, dukan aro moikhan ke bhal para service kurise. Etu moikhan starting para kurina, etia moi toh nail kurise, nail bi dukan dikhibo pari ase. Dikhai dibi etu la nails khan toh. Wow, eman sundor para olaise toh. Nail eman bhal kuri dise, aro moi la eyebrow kurise. Eman bhal para kuri guys, toh dukan te yate ahi, taikhan la salon la naam toh Dream Salon. Etu ase. Toh etu location toh Kishangarh Kosla Mandir gate te tate ase. Toh taikhan manu ke service bishi kuro, nails khan ase, hair khan ase, alak treatment bi sob ase. Toh taikhan moikhan ke bhal para moikhan ke service kore. Toh dukan te yate ahina kuri lobi, aro taikhan offer bi bishi de, aro taikhan la product bi bishi bhal chala ase. Dikhai dibi. Toh etu khan ase taikhan la toh. Toh dukan te ahina visit kuribi guys. Location toh yate ase. Moi age te bi koise location toh Kishangarh Kosla Mandir gate te Wasang Queens ase. Toh moi bishi khushi paise. Moi bi etia toh sob banai na jai ase. Toh yate toh mota para sob kure de. Yate chuli bi kate aro eyebrow bi banai, nails bi kure, sob kure yate mota toh dukan. Toh moi etia jai ase. Thank you so much. Toh tai ke always support kuri thakibi. Aro moi koa nishina dukan te visit kuribi. Etu apni khan moi la service khushi paise koile toh moi bi khushi ase. Next time hoile ahina visit kuribi. Sob yate North East manu kam kore. Ami khan sob North East khan he ase, staff khan na. Service bi bishi bhal ase, aro moi koa nishina, yate mota khan para sob kure. Chuli la, nail la hoile bi, aro maiki khan para bi chuli bi kate yate na, eman bhal ase. Toh sob manu ahina visit kuribi. Salon la naam khan toh sob description te lagai na thakibo, toh apni khan bi ahi kena moikhan ke sure visit kuribi, ena kurina moikhan ke bi support kuribi de, koina apni khan sob ke bi janai di ase de. Nail paint kuri la tu nai tu nohole de. Permanent na nail paint thake tu nai tu la nai tu. Original ase to? Oi. To etu la original to eman bhal ase aro kile eyelashes kuri ase? Eyelashes ase to na. Moi la salon te to eman busy thake na hodai sai. Moi video banai na ase de. Tike para dikhabo de. Kotha koi de. To moi la background to etu ase. Sob North East manu khan ase, North East manu khan borta ase. Laying low, no place to go. Sunlight dances through the window. Lazy haze filled up the room. Got no plans, just me and you. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet, we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me. Wrapped up in pink blankets, under the sheets. Lost in the moment, in our own dream. In this lazy weekend, we're wild and free. Coffee stains on the table. Lazy kisses, we're unable to escape this cozy bubble where we're lost. troubles. Time slows down when you're around. Feel the rhythm of our hearts pound. In the quiet, we find a groove. Lost in love, no need to move. It's a love, no need to move. It's a lazy weekend, just you and me, wrapped up in the blanket. Ki karne ahisila? Ini olop time pass. Time pass walk kuribole ahise koise tai. Ma'am, pani khabo? Lo, ma'am, khabi lo. Olop chill kuribi. Gusari thanda hoi jabo. Moi etu uthi nai ase. Eko nohoi, pani khabi na. Tate moi la friend la ekta didi ase na. Tai para mati thakse. Moi koise, "Nai, moi tu moi la friend la de tu aji tu appointment ase," koina. Nail extension khan tu kina kina ase? Nail extension. Etu toh, like, kina hobo? Price khan toh sob reasonable. Hoile product toh brand la ase de. L'Oreal, GK, Wella khan hi chalai moi. Kiman professional salon de jaile bi eneka product hi cholabole. Last time bleach marisha? Hoi.